Ia, faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso, ia malo le soifua, faafetai i le Atua. Fai foi na tatou feiloai foi i nai tatou update mai Samoa, ia a o lea sa seetia tatou e le o mafai ona oo i Samoa. Ia o le isi vaega lea o le taulaga, ia o le Plaza, NPF Plaza la e tuu mai o le pito le line o, pue atu le tatou ata i mai le vaega o le maketi. O le agai mai le tala mai a le fale o Patele i luma tonu lava la o le Plaza lea le NPF. Ia o se tasi lea o nofoaga ua matua faatoateleina le mamalu o le atunuu e faatau ai. O le agai mai lea i o i le isi pito i tala mai o le Toyota i le fale taavale Toyota lea e pue atu ai la le vaega lea, lea e pasi atu i le cafe lea ma le Digicel. Ia o lo o vaaia foi le mamalu o le atunuu o lo o faatau a latou oloa i luma o le, o le plaza lea. O le vaai mai lea i uta i le plaza atu agai o le maketi. Ia, o le vaega lea o le maketi lea e faasagatonu mai ai i, lea na faasaoina mai le mū i le tausaga lea na tea atu nei po o ona tua atu. Nisi o oloa a le au faatau i luma, ia o nai ia solosolo lava lenei o lo o saili ai ia seleni a le tele foi o le mamalu o le atunuu. O lea ua tumu i totonu o le plaza i faleoloa o Saina, ia a o nai o tatou tagata lea e faatau a latou oloa i fafo i luma ane. Ia o masalo o le mea lava e mafai ona gafatia e tau sue ai ia nai seleni foi mo aiga. Ia, lea ua savalevale mai totonu o le vaega tonu lava la lea o lo o i ai faleaiga. Tele foi le mamalu o le atunuu nai tama ma tina, ia, e malōlō mai i ma fai ai latou taumafataga o le auli. Tele foi le aufaigaluega, ia, o malōlō mai nei ona e tele lava faleaiga i le vaega lea. Pe afai e te le i oo mai muamua i le vaega lea, tasi lea vaega pei o le main shopping lea a le taulaga i le taimi lenei. O lo o i ai foi le supermarket a Frankie i le itu taumatau i le vaega o lo o pue atu ai le tatou ata. Ia. Aemaise foi o lo o faia la pese faa-Kerisiano, la o te i totonu o le vaega o le plaza. Ia, o le vaai mai la agai i luga, lea ua ou ae mai luga ma le mea e pue atu ai i le isi vaega lea, pe fogafale i luga, lea e pue atu ai la le tatou ata lea agai i lalo i o. O le vaaiga mai luga, ia se tasi o faleoloa tele a Saina lea, masalo o lena e silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, a o le vaai mai lea i luga o le fogafale i luga. Tele lava le suiga ua i ai. O le toe vaai atu la agai o le maketi i le vaega lea na faasaoina mai le mū. Ia, matauina foi la le tatou maketi lea ua fai i a latou i tatou faleie i le taimi lenei. Ona o lea na mū ia le fale sa i ai muamua i le afi tele lava. O le tasi lena fale tele o le Malo la e faasaga mai le itu i tai. Ia, o lo o faatumuina foi i Ofisa o le Malo, ia, a o le pito i lalo lea e fai ai faleoloa o le Saina. O lo o i ina ma le vaega i tua o lo o i ai le Pacific Easy, ia, o le vaega i luma lea e i ai le Western Union. O lo o i ai ma le tatou auala kolosi lea i le vaega lea e agai mai ai i tai o i uta i le plaza le mea lea o te tuu atu ai le tatou ata. O fale la e tuu ane le pito i o i o luga la o le eleele fou, fale o le Malo, Central Bank. Manaia foi laau lea i totonu o le taulaga e teuteu ai, ua matagofie lava. Tasi lea vaega ua maitauina ua tele lava ina tumamao tatou tagata. Ua ua pei ua tea atu le vaega foi lea o le o le togi sau loa le lapisi i totonu o le taulaga. Ia ua matagofie lava. Ia, o le vaai atu lena i le tatou faleie la o le maketi lea ua i ai nei. Tago. talu ai na faatamaia le fale o le maketi po ua lua ea tolu tausaga talu ai po ua ova atu foi. Ia, a o le vaai atu la i le itu i o, faafesagai ma le plaza lea i Savalalo. Ia, le tatou auala savali. Ia, tatou pedestrian crossing lea, ia, o le auala savali lea i ai le moli ia. Ua le ese lava Samoa ma tatou i fafo nei. O oloa, o moli, o vaega eseese uma lava ua leai lava ma se eseesega, ia, ma le soifuaga i i fafo nei i Ausetalia, Niu Sila, Amerika, ia po o fea lava le vaega o le lalolagi o le e maimoa mai i tatou ata, ia le tatou atu. Lea ua uma ona toe valu. Ia o toe vaai atu lena mai luga o le fogafale i luga lea ou te i ai. O le o luga o le fale la e faasaga mai o le furniture o lalo ifo o lo o i ai le supermarket a Frankie. Ia o le tele lava foi o ofisa o le Malo ia ma le tele o pisinisi o lo o i luga i i. Lea ua ou oo mai i lalo i i ma le tatou meapueata. Ia, lea la e malolo le toatele o le mamalu o le atunuu i le vaega la lea, lea sa pue mai luga. A e fia malaga mai foi i Samoa, ia la ua toe tuu atu le meapueata i o le itu le la o lalo ifo o lo o i ai Frank, ia, ia, ma le fale ma fale la e faasalalau mai o. Se tasi la lea o faleoloa tele a Saina lea i totonu i i e faaigoaina o le Farmer. Masalo pe na fai ai sau faatau i i. Tele o faleaiga lea i le vaega lea o le toatele foi le mamalu o le atunuu e fai taumafataga mai i le uli. Tasi la lea o faleoloa tele la lea e pei ona taua, amata atu ai le pito lea. Ia o le vaega lenei o le taulaga i tausaga taitasi i taimi o Kerisimasi, o lotu tamaiti, ia se i tagai atu. Ia, masalo e le o toe manaomia e Samoa ia ni oloa ia e lafo atu i inei ua matua tele ma anoanoai Samoa. Masalo na o sina seleni e tatau ona lafo i o e faatau ai. O oloa uma lava ia o lo o maua i le $2 shop ia ma vaega faapena, ia o lea ua matua fau ma solo i Samoa. Ou te le o mailoa pe sa e asiasi lata mai ma e tagai ai i vaaiga nei. Ia, ae mo le mamalu foi o le atunuu, aemaise lava nai tama ma tinā matutua ua le mafai ona, ua loa foi e le o toe malaga i Samoa. Ia, o nai updates ia mai Samoa e matamata i ai. A o folifoli ai tatou holidays pe a toe tatala ia le alavaa, talosia i le alofa o le Atua. Maua pea lou malosi, lou soifua laulelei. Ia maua foi lou ola tatou feiloai se tasi o uo la e talotalo mai o. Malo. Ia. Vaaiga masani a le tatou taulaga. Ia, o mea taalo, o uila mai livae, so o se vaega eseese lea e lau atu e saiga i o. Ia. Ua ave uma le faleoloa i le Saina lea, o le igoa o le faleoloa lea o le Farmer. Tele foi nai o tatou tagata o lo o faigaluega ai. Maua ai nai latou galuega. Tele o le lavalava, so o se ituaiga sikaili eseese. Ia, o le farmers lea. O lea ua oo mai ma le tatou mea pueata i lalo i le tatou auala savali le la. Ua ou le, ua galo ia te au le igoa o le fale le la o le Malo, po o le ACP, po o le ACC building. Ia, o lea la u valivali atu i le pito. Tasi, ia, na e taumago e sue le fasi mamoe le sa. Talofa e. Ia, o le au faatau ie, o le au faatau faguinu. tatou atunuu i Samoa, e le tau alo i le faleoloa e sue mai sau faguinu. O lea ua savali mai i le ua pasi atu ia le fale o Patele, Bartley. Pau lava ia o faleoloa tuai lea i le vaega lea o le taulaga. E la ma le faleoloa Eveni lea, o faleoloa ia na ou ola ifo lava i aso ia o i ai, o lea i ai a. Sa i ai ma le faleoloa Makesi i i, a ua leva ona leai. O lea ua faasaga mai le Maple Ata i luma i luma tonu lava lea o le Gold Star, le fale o Polo, lea ua uma ona toe faafou le faleoloa lea. O lo o i ai foi ma nai faleaiga, o cafe, o fale kofe i totonu o le vaega lenei. A o le toe vaai atu lea i totonu la le i o tua mai lea o totonu o le lotoifale o le fale o Polo lea, Gold Star la e faasaga i le itu o Gavale. Ia o lo o i ai foi ma nai faleaiga, big and small, nisi o faleoloa o lo o i ai i totonu o le vaega lea o le taulaga. O luma atu i o lo o i ai le Commercial Bank a Samoa. Ia le fale o Eveni, IH Carruthers. Ia, o se tasi lenei o faleoloa ma maoae foi ia le tulai mai o latou laei, o tino alii, o laei o tamaitai. O le vaaiga lea o nisi o latou oloa o lo o faatauina i totonu. Lea ua pue atu e te ua fia maua sou laei i se aso pe a e malaga mai Samoa. Ia, manaia ia o tino a Eveni. Tele foi laei o tamaitai, ia, o toniga tamaiti aoga o lo o i vaega i tua, ia, a o tasi ia o latou oloa. E si au uo lea e faigaluega i i lea na fai mai e pe mafai ona pue atu le ata o le latou ofutino ma a latou oloa. Ia lea la ua tuuina atu ai e te maimoa mai ai. Ia, e tele lava nisi o tatou ata uma na pueina, ae faamoemoe o le a taumafai e auauai atu. Masalo a uma ia le tatou vaega lea o le taulaga, ia ona tatou faasolo lea i le maketi Fugalei. Ia, asia foi ia tatou fua o faatoaga, e gata i lea o mea o taumafa vela, ia ma nisi lava vaega masani o le maketi. E faatea ai foi lenei vaitaimi ua le mafai ona tatou malaga atu i Samoa. Ia, aemaise foi le tele o nai tama ma tinā ma le mamalu o le atunuu ua leva ona tuua lau fanua o Samoa. Ia, ou te iloa e aoga tatou ata ia e toe faamanatu ai pea, memories. Ia, o taimi foi o talavou, o laitiiti, a o i ai i le atunuu. Ia, masalo a uma ia le tatou ata lea, ia, ona taumafai lea asia le tatou maketi, nisi o vaega o le oloa a Eveni. Faailoa atu ai foi, lelei lava lou taunuu i Samoa, a ua iloa tonu lava ia le vaega e tatau ona fai ai lau faatau. Ia, o oloa lava ia o le fale o ia, fale oloa Eveni. Tolu lava fale oloa na tutū faatasi i o le fale o Patele, o le fale o Eveni ma le fale o Makesi sa i aso ia. Ia, ae toe lua lava fale oloa tuai ia e tutū faatasi i le vaega lea. Ma le fale oloa lena o le Gold Star, ia ua uma la ona toe faafou, a o fale oloa ia na ou ola na o i ai. Ia o le fale la lea o Eveni ua tuua nei, a o le fale lea o Patele. Sa ma talanoa ma le toeaina e ona le fale lea ua 93 tausaga. Fale oloa tuai ia. Ia faatasi ai la ma le plaza la e faasaga mai o lea sa tatou i ai. Faamoemoe o le isi a tatou ata o le a tuuina atu ma le maketi i Fugalei. Ia, faleoloa la lea o Bartley, se tasi o faleoloa ua leva na i i. Ae tatou feiloai i le isi a tatou ata. Masalo o le la asia le maketi, tulaga o taumafa mata ma taumafa vela. Ia, ma tulaga foi pei o le maketi, ae mo le taimi nei, faasoifuaina le mamalu o le atunuu. Soifua.